San Judas Tadeo. Amo dya ang atun ginasaulog nga kapistahan sa kadya nga adlaw. Sa ngaran nga Jude, rugyan atun pamalandungan ang kahulugan kang anang kabuhi sa anang pagpakigbahin sa misyon ni Cristo subong gin-akda kag ginpadara. Ang letra nga J nagapadumdum kanatun kay Jesus. Ang dyang pagpanawag kana, ang ana nga katungdanan, nga sa tunga kang 12 ka mga apostoles, dyang si Saint Jude Thaddeus, masuod nga paryente ukon kalahi ni Jesus sa linahi ni Haring David. Nga sa ana nga katungdanan, maid-id nga nagtudlo sa mga katawhan nga maglikaw sa mga kalautan. Si Jesus ang nangin sentro kang kabuhi kang mga apostoles. Nga rugyan nagahangkat kanatun nga kon si Cristo Jesus amo ang sentro kang atun kabuhi, kaangay ni San Judas Thaddeus, indi mapahug ukon bisan pa ang kamatayon ana nga atubangnun lamang nga pangapinan ang riang kamatuoran nga gintudlo kang anang manunudlo. Ang mga Kristiyano sa bug-os nga kalibutan nangin talaksan kang riang himpit kag tampad nga pagpangalagad. Wara sing may nagatalikod nga matuod nga Kristiyano sa anang pagtuo kag sa anang panindugan. Ang simbahan nagakilala kang riang tampad nga pagpangalagad nga bisan pa ang kabuhi ginataya lamang pamatud-an ang anang pagtuo. Si San Judas Tadeo, ginpatay nga ginbakol. Wara magtalikod kag magluib sa anang manunudlo. Nagapakita kang halimbawa kon paano man natun atubangnun ang nagahangkat sa atun pagpangabuhi. Ayhan wara kita nagaagi kang pagbakol sa atun nga kabuhi. Pero ang mga paraligban, ang mga balatian, ang mga nagahangkat kanatun sa atun matag adlaw nga pagpangalagad, mga pagbakol nga dapat natun atubangnun. Bulahan ang tawo nga si Cristo Jesus ang satsaran kang anang kabuhi, kay sa kon ano man nga anang sumalangun, dya mangin tampad sa gihapon. Kaangay ni San Judas Thaddeus, kabay nga si Cristo Jesus sa gihapon mangin sentro kang atun kabuhi kag kang atun pagpangalagad. Ang U sa ana ngaran nga Jude nagakahulugan kang unity, ang paghiliusa. Ginguba na ang pader kang riang diskriminasyon, sa diin ang pagtratar kang mga Hudiyo, kang mga Israelinhon, ang pagturuk nanda sa iba wara kang kaluwasan. Para kay Cristo Jesus, ang kaluwasan para sa tanan, indi lang sa pirang bilog ukon sa isara ka grupo ukon sa isara ka lahi. Ang kaluwasan nga gindara ni Cristo para sa bug-os nga kalibutan. Ang dyang paghiliusa nga nagapatubas kang kadarag-an kag kapag-un sa tagsa ka buruhatun. Nagapakita kon paano ang simbahan nagatipig kadya kag padayon nga ginapaluntad sa bug-os nga kalibutan. Gani, ang Iglesia Filipina Independiente, sa tunga nga rugya lang dya sa Pilipinas, kag bisan pa sa iban nga bahin kang kalibutan, pero nagapakig-angut sa tagsa ka katilingban, sa tagsa ka simbahan, agud saulogon ang dyang paghiliusa nga ginpasad ni Cristo sa bug-os nga kalibutan. Mangin tulay kita, mangin paraagyan kita kang riang paghiliusa nga gin-umpisahan ni Cristo, agud atun pagasundan, kag subong nga gin-agihan man kag nangin buruhatun ni San Judas Tadeo kag ni San Simon nga apostol. Ang D, nagapadumdum kanatun kang dedicated service. Ang dedikasyon sa atun serbisyo. Sa kon ano man nga buruhatun, sa kon ano man nga propesyon o kon bokasyon, kon may dedikasyon ang tawo, mahamut-an tana kang Dios, kag mahamut-an kang anang isigkatawo. Kay ang tawo nga may dedikasyon sa ana nga buruhatun, makita sa kalidad kang anang serbisyo. Ang letra nga E, nagapadumdum kanatun kang eternity. Sa tunga kang pagpamatay kang mga propeta kag mga Kristiyano, mas nagdasig kag naglapnag ang dyang pagpamatuod nahanungod sa kahilwayan kag katarungan. Gani sa kadyang mga inadlaw, makita natun kon paano ang kalibutan nagakabuhi nga kaangay sa panahon ni Cristo. Ang dyang kalibutan nangin maiyaiyahun, nagsikway sa Anak kang Dios. Nagasulud kita sa panahon sa diin may eleksyon. Kag sa amo dya nga kahimtangan, ginatungkad kita kon tubtub diin ang atun paghangup sa atun mga katungdanan kag sa atun buruhatun. Kabay nga makita natun nga ang pagpaninguha natun, ang pagpangalagad natun, hindi lamang para sa kadyang henerasyon, kundi makadara kanatun sa masunod nga mga henerasyon. Hindi lamang isara ka paghingalit, kundi isara ka kahigayunan, agud umpisahan ang buruhatun nga nagapadayon kag wara sing katapusan. Amo dya ang misyon kang mga apostoles, kaangay ni Judas Thaddeus. Si Jesus ang pundasyon, ang sadsaran kang kabuhi, agud nga ang paghiliusa mapaluntad, kag ang dedikasyon kang ana nga buruhatun makita nga dya nagadara kang dalanun sa wara sing katapusan. Kabay mangin kaimaw kita ni Saint Jude Thaddeus sa tampad nga pagpangalagad. Sa ngaran kang